Pota amuni lisosi asapotapa sitopatra yutikaya kisinui asapotha kwa popopeline metani talayualo do pwadelo atatani meta abu alelo wisaya sadoya silui asapotisitha do noponeli keke thoywa aple abokhele do nopho atakhuta phone kdo we awelo makua sadotisi asapotisi ye diletisi khu yesiba teba tutoto I pheda pwale atodone ba ywa abo amudi photha atotaga ne tenu ba le apule tiki ba do so photho ole asidu lo do pa asile alo do so ge olo mate sadotisi kho asapota dilethe le akato phe ne aple abo hesu yisu a odo siweda meme dine do memata do katele mu kho abo amu aputaga le do yisu ko ni photha taga su a o do palo ole awethi athaki pu do siweda yesiba teba tutoto I tume takha ke ba tu tha do ke thodi photha tapha atoba do tutele nu ba su mu kho abo amu apule tiki ba mate sadotisi kho asapholui mata dine do pheda pwale asolo atadi photha taga I atone aweda me adokatele mu kho abo amu apulo mate sadotisi kho asaphoye do pheda pwale atulo photha di I atotaga le yimi akhotaga ga ne me atulo ya lo mate sadotisi khwi asapotisi the tunu de blo pwa heso photha taphasu a o di to akapa asule alo do bathu kapata lo do aple abo du pwa taphani alo lo mate sadotisi khwi asapotisi lui diletisi ye do yesu siweda ple photha ne tike do tu tro a hesu yo otage age di I mukho abo phomu pwa di ne atolo do pa tho asule alo do ha tho kwi we phe ni lo takoto do sadotisi nui asapho khu pwa ta pwa akhotelu ne me aphotapha do photapha alla akapo me apatapha lo takoto do sadokisi khi asapho khu shapodi phosale akle o kopo ne tike do tu atapwa do tahapha do oba ki yo hatota sadota asapholui yethi ne li no photo no le ta le ta meta to apu di podo ne ta malo le pa atone do yeta khudo malo klose sadota asaphokhisita pate di to tu phothu li atatu taha wo tege do tu tama do tho atate klose sadota asaphokisi photha te su tu mo tu pa le ta komide aputike age di I ta ne ba kasa atalo yamo se sado khu asapho khu tilunui do ta koto to phane le yimalo na le me misatini I ba olone ta ki puni lo do na ba to ke no phoni li lo o do tu ni se no le ni hi pu do tu no pokle do tu ni mi lo do tu ni ge satha do na ba koto ta le age aklo lo efesu asado khu asapho lui pa te ma do tho tu photapha atate me lu o le kasa atato ta tho do atato kho aputike ye mo se asado ye asapho khisi khwi mo a odo atha I le akapliya do to ne yita malo khe le ko mu ni mu na de tike di to ta kage tho le ago do le apho ali ago lo so lo tho lo lesiba o ke su thu de putapha tike mo kasaywa kasoge ke akalukatha soge ke pwadokna ta pho dileta leta pwetesine tike amen